Ани Трине Дивесен ги официјално визита ки Република Македонија, тоа е старобишо ефтато джеко 3. јули, ки Македонија си нео генерално секретарите Лумјакери туристикани организација доктор Талеп Рифај, кова со визит киргија тај е Универзитете баш туризам тај менеджмент Тароскопје. Објекто Мануштари Лумјакери туристикани организација, со сине барабар Олескре Мајпаше Манушенцар, о регионално директори баш Европа Три Лумјакери туристикани организација и реона Изабел Гаранја. Тој е политикано советнико баш регионално програма и организација ко Петер Јанех. И кер ге предавање ко те со кер ге апелафи баш о модерно трендија баш о Бајрови Петро туризмо. Коаква предавање ко те со сине презентенција три извршно тај локална власт, ко те со квена тај дипломатија, сар тај презентенција Тростопанско коморе, сине тај Шајди Пете Шунолпе башо Будукери бе Лумјакере туристичко организацијаке, башо Майсик економија ки Лумја со Байролав 2 тај башо процес тари глобализација со сериозно кволак и сфера тротуризам. О генералникано секретари тари Лумјакери туристикани организација орајо Талеп Рифаи, сине дојак ердотаро ректори таро универзитети баш туризам тај менеджмент Тароскопје, професор доктор Аце Миленковски, о проректорија баш Машкар Дженескри кооперација, професор доктор Зоран Ивановски, професор доктор Сашо Кожухаров, тај професор доктор Милче Георгиевски, сар тај одеканија Тросоевта факултетија. Ав две универзитети баш туризам тај менеджмент и Силе Каранато вол прославиме. Ав две универзитети Силе Каранато вол барикане. Ав две универзитети шајто вол сигурно, кодром коте со джала некобар берша. Зурани пе башо А2 и се јав две соски сио Шајди пе Коплокер, ано Плохрами, Свети Климент Хајнаум, те преминел е јекто Манушетаро туризам Кулумија. О Шајди пе со преперла Салде Адаленге со Керге Зуралебути, башо Ресариба коте со Ракајамен А2, ани фамилија тро придружно дженетери Лумјакери туристичка организација, котар со сукцес јем те бичала о месажот таро Амар Универзитети Тајтари Република Македонија. Вакер ја коплола Фикериба, Англи оприсутно ректори таро универзитети баш туризам тај менеджмент професор доктор Аце Миленковски. Копло Керибалафи о ректори Миленковски потенцирингја о ангажирибе, а не Лумјакери туристичка организација потенцириндор о солду и проектија таро универзитети, те керлбутјани кооперација Дизија Скопје, тело о менторство тари Лумјакери туристичко организација. И едукацијата од Джани Песи о РБЕТ, таро туристичко секторија, теме мангават истимал крава ква Шајди Пете дав вас башо универзитети баш туризам тај менеджмент, баш у Керибе традиција ке баш учи квалитетна едукација. Содела професионалција тај авутне лидерија, ано дромари па тај туризам. Вакергијатри Плирик, ко универзитети о генерално секретари тари Лумјакери туристичко организација доктор Талеп Рифаи. Овкопло Керибалафи, Кергалафи башо туризам сар главно фактори, со помашкарала баш и национална економија, потенцирдор као овси ектро најважно економско активитетија ко Амаровахти, тој сектори ко Молди Петро 3 милионија доларија, солела ења процентија таро глобално БДП. Кобаро изненадување таро мисафири о ректори таро универзитети баш туризам тај менеджмент, ке уцавали бешинцу и кергјапе ко первазија таро уцавали па е докториске Талеп Рифаи, улавја титула доктор хонорис кауза.